Sea, fáilte anso go dtí Páirc Uí Chíosóg in Inis. Cluiche leathcheannais na Mumhan in san iomáint, iomáint na mionúr 2023 agus an fhoireann áitiúil, An Clár, ag tabhairt aghaidh ar na cuairteoirí Luimneach tráthnóna. Áit sa chluiche ceannais an tseachtain seo chugainn. Sin an duais dos na buaiteoirí an tseachtain seo chugainn. Le Corcaigh a bheidh siad agus an dá fhoireann ag ullmhú, na cainteanna dheireanacha díreach críochnaithe leis na bainisteoirí agus an slua ag bailiú isteach ar thráthnóna deas anseo ag an staid seo in Inis. Bhuel, caithfimid súil chun cinn ar na foirne. Tosóimid leis an bhfoireann áitiúil, foireann an Chláir, agus athrú déanach déanta ins an líne lánchúil. Níl Eoin Carey ó Chreatlach ar fáil, gortú cos ag cur isteach air siúd agus tagann Conor Rinn ó Eidhneach Chill na Móna isteach ina áit. Sé an captaen ag uimhir a dó, Eoin Cunning captaen tráthnóna. Líne leathchúil láidir ag an gClár le Matthew O'Halloran, James Hegarty agus Jamie Mylan agus siad an bheirt a thosnóidh i lár páirce dóibh ná Jack Meskell agus Emmet Mulcahy. Tá tosaithe bríomhara acu, coimeád súil tráthnóna ar Michael Collins, Ogie Fanning agus an lántosaí ó Chreatlach, Mark O'Brien. Foireann láidir roghnaithe chomh maith ag Luimneach agus an bainisteoir acu siúd, Evan Loftus, sa chúl Joe Fitzgerald agus líne lánchúil láidir, John O'Keeffe, Con Bickford agus Seán Morrissey captaen na foirne. Tá Seán Casey láidir ag uimhir 6 agus tosnóidh Diarmuid Lyons agus Matthew Fitzgerald i lár na páirce do Luimneach tráthnóna. Na comhchaptaein, bhuel, leaschaptaen is ea Darragh Ferland. Taobh leis siúd tá Tadhg Boddy agus Robert O'Farrell agus tá triúr contúirteach arís sa líne lántosach ag Luimneach, Hugh Flanagan, Michael Leo agus Darragh, Darren Colopy istigh sa chúinne. Sea, an réiteoir is ea fear Phort Láirge, sin é Nicky Barry. Bhí sé ag labhairt leis na captaein ansan agus caitheamh na pingine buaite ansan ag captaen an Chláir, sin é Eoin Gunning agus roghnaithe aige siúd imirt Leis an ngaoth sa chéad leath, leoithne ana-bheag gaoithe i ndáiríre, ag séideadh ó thaobh na láimhe deise go dtí taobh na láimhe clé anso i bPáirc Uí Chíosóg. Ach an tráthnóna deas, bhí sé tirim i rith an lae i gContae an Chláir. Tá braonín báistí b'fhéidir geallta níos déanaí ach tá súil againn nach mbeidh sé chugainn roimh dheireadh na himeartha anso. Nóiméad ciúnais anseo do dhuine de lucht leanta Dhroichead Abhann Uí Ghearna a fuair bás go hobann ag cluiche an Chláir i gcoinne Luimnigh istoíche Dé Sathairn agus an slua ag seasamh ag cuimhneamh air anseo tráthnóna. Dar ndóigh deireadh seachtaine an-mhór ag an gClár agus bua iontach acu i gcoinne Luimnigh. Ach an lucht leanta anseo anois i bPáirc Uí Chíosóg ag seasamh ag cuimhneamh ar John Walsh ó Dhroichead Abhann Ó gCearna. a fuair bás ar an Satharn agus ómós tugtha dó i leis Dé go raibh sé. Muintir an Chláir agus muintir Luimnigh ag seasamh go ciúin ag cuimhneamh ar John Walsh ó Dhroichead Abhann Ó gCearna, suaimhneas síoraí go raibh aige. Agus anois an t-amhrán náisiúnta i bPáirc Uí Chíosóg. Sea, gach rud ullamh anois i bPáirc Uí Chíosóg. Cluiche leathcheannais na Mumhan, an Clár. agus Luimneach agus Corcaigh ag fanacht dos na buaiteoirí an tseachtain seo chugainn. Buntáiste baile dar ndóigh ag an Clár, casfaidh na foirne i gcoinnibh a chéile níos túisce sa chomórtas craoibhe i bPáirc na nGael agus an lá ag Luimneach an lá áirithe sin, 2-20 i gcoinne 0-22. Bhí mé ag labhairt le cúpla duine agus dúraíodar gurb in an taispeántas ba mheasa a thug an Clár uathu ins an chomórtas i mbliana agus go rabhadar ag súil go mbeidh an cluiche seo i bhfad níos cóngaraí arís agus ana-sheans go mbeidh sé ag dul síos dtí na nóiméidí deireanacha. Ón gcaitheamh isteach ansan, seilbh ag Luimneach ach bhí agus goidte thar n-ais ansan ag an gClár. Mar a dúirt mé ag imirt le leoithne ana-bheag gaoithe anso sa chéad leath in Inis. Ceann san ag Michael Collins. Ag an deireadh, stoptha ag Seán Casey. Luimneach ag teacht amach. Spás ansan ag Matthew Fitzgerald, fear Mhóna Lín. Oibrithe isteach go mear aige siúd ach thar ceann go haon ansan a théann an ceann áirithe san agus ag an deireadh an Clár ag iarraidh é sin a chosaint. Beidh tuiscint agus cur amach agus aithne an-mhaith ag imreoirí an Chláir ar Pháirc Uí Chíosóg ag iarraidh é sin a chur amach dtí Michael Collins arís ach beirt ó Luimneach ann, duine acu is ea Robert O'Farrell. Ardaithe ag O'Farrell. Pas cliste trasna ansan ach beagáinín rófhada do Fitzgerald. Éireoidh leis é a choimeád laistigh. Matthew Fitzgerald ag dul ar ruathar. Ceann san istigh sa lár. Tá triúr ón gClár ach ina lámh go héifeachtach ansan ag fear Luimnigh. Tá calaois ansan déanta ar Tadhg Boddy. An-ghabháil ar fad aige siúd. Beidh an chéad seans ar scór ag Luimneach agus ba cheart go mbeadh an ceann seo go héasca thar an trasnán acu. Calaois ansan feicthe ag an réiteoir gan aon dearúd agus Darren Collopy leis an gcúilín agus Luimneach ar chlár na scór leis an scór luath sin. Dar ndóigh, 3 chluiche an taobh buaite ag an dá fhoireann agus go deimhin bhí 3 chluiche buaite ag Corcaigh a chríochnaigh ar barr na tábla ach ag an deireadh bhí difríocht scórála ag teacht isteach agus bhí Corcaigh níos fearr, 18 gcúilín móide 18 a bhí acu siúd, móide 9 ag an Clár agus Luimneach móide 5 a chiallaíonn gurb iad san atá ag imirt ins an cluiche leathcheannais anseo tráthnóna. Anois Luimneach ar an ionsaí arís ag iarraidh é a dh'fháil, tá Hugh Flanagan agus ag deireadh an ceann san imithe Thar an líne, beidh an poc sleasa ag an deireadh i bhfabhar an Chláir. An breith atá tugtha ag an maor thall, shíl Luimneach go raibh an fógra go mbeadh sé acu, ach ní bheidh. Mar a dúirt mé, an t-athrú déanach sin, Conor Rinn ag caitheamh geansaí uimhir 4 ó Eidhneach Chill na Móna istigh in ionad Eoin Carey ó Chreatlach. Ghortaigh sé a chos agus dá bhrí sin níl sé ábalta a bheith ar fáil tráthnóna anois. Calaois eile ansan ar Michael Leo agus an réiteoir chun é sin a ghlaoch thar n-ais. Babhta amháin eile, díreach in aice leis an réiteoir ansan, an camán ró-ard timpeall ar a mhuinéal agus tabharfaidh sé seans eile anois do Luimneach. Ceann san ar an líne. Ba cheart nach mbeadh deacracht rómhór ansan. Leoithne gaoithe b'fhéidir ina aghaidh ach é sin ráite, deis an tarna scór a aimsiú ag Luimneach. Ceann san curtha isteach, na maoir ag faire agus an ceann san tomhaiste go maith. Más ea, 2 chúilín luath ansan ag Luimneach tráthnóna. Beidh siad sásta na cinn sin a thógaint agus éinne a bhíonn i mbun an chúraim sin ar pocanna saora, tábhachtach na cinn ag an tús a chur thar an trasnán. Luimneach arís, tá siad in uachtar go dtí seo. Deacrachtaí ag an Clár aon dul chun cinn go dtí seo. Anois an ceann san ag Darragh Ferland. Beirt in aice leis. Ferland fós ag dul, cabhair de dhíth. Fós ag dul ach ag an deireadh an Clár ag seasamh an fhóid ansan agus tá calaois ansan a deir an réiteoir. Beidh an buille saor acu siúd agus seans acu san anois teacht amach. Darragh Gleeson a fuair an tarna cúilín ansin dóibh ón mbuille saor agus iad ar chlár na scór más ea le 2 chúilín luath i bPáirc Uí Chíosóg. Anois cúl báire, sin é Mark Sheedy. Teacht amach an ceann san a thógaint. Anois Clár ag iarraidh é sin a dh'fháilt agus tá sé acu. Siar chomh fada le Seán Arthur ó Chomhrac Caitlín. Modh na himeartha seanseáilte isteach sa lár ansan, smacht ag an bhfear lár páirce, Jack Mescal ag dul ar ruathar, triúr ó Luimneach thimpeall ar Mescal ach an sliotar caillte ag an deireadh, bhí cabhair ag teastáil ansan. Ag an deireadh, Luimneach ann, na geansaithe glasa ag teacht amach agus obair mhaith déanta arís ansan ag Darragh Gleeson. Shíl mé go raibh sé sin cóngarach le bheith pioctha as an dtalamh ach ag an deireadh, an réiteoir ag scaoileadh leis. Seán Casey, trasna ansan go dtí John O'Keeffe agus Luimneach, bhuel tá beirt ón Chlár a d'fhéadfadh an ceann san a dh'fháil, duine acu James Hegarty. Agus ag an deireadh ní éiríonn le éinne acu. Seilbh ansan ag Darragh Collopy. Uillinn an-ghéar, tabhairt faoi aon cúilín. ar an dtaobhlíne in Inis. Á, sár-iarracht ansan ag Darren Collopy, an tarna cúilín aige siúd. Bhí sé amuigh ar an dtaobhlíne nuair a thóg sé an ceann san. Luimneach tosnaithe níos fearr. Anois tábhachtach don Chlár scór a aimsiú go luath ach rith an ráis ins an chéad 5 nóiméad ag Luimneach. Ceann san cóngarach don líne ach ag an deireadh tháinig sé de chamán Matthew O'Halloran. An réiteoir a rá ansan sea gur i bhfabhar Luimnigh a bheadh agus an ceart ansan ag Nicky Barry, fear Phort Láirge. Sé Robert Ó Fearghail a thóg an ceann seo. Anois, imreoirí ciorclú níos cóngaraí dó an t-am ar fad, ag tógtha ag an deireadh. Sciorrann sé tríd ach isteach dtí fear an Chláir ansan an lánchúlaí sin é Ronan Keane ó Chill an Éanaigh. B'fhéidir beagáinín de neirbhís ag cur isteach ar an gClár ag tús na himeartha, gan iad a bheith chomh socraithe is a bhí an cluiche eile agus an ceann san arís imithe thar an líne sonc faighte ansan chomh maith sa dream ag Ógie Fanning agus bhí an sliotar imithe nuair a fuair sé an cúl ansan agus na himreoirí beagáinín teasaí ag tús na himeartha an-chuid ag brath ar an gcluiche áirithe seo ach ag an deireadh an réiteoir ag labhairt leo agus shíl mé go raibh sé an-mhaith níos túisce nuair a bhí caitheamh na pingine ann thug Nicky Barry, bhí sé ag labhairt leis an dá chaptaen agus ag míniú dóibh céard a bhí uaidh ó thaobh an chluiche de agus go dtí seo cluiche deas spórtúil. Luimneach ag teacht arís. Cosaint ana mhaith ansan ag an gClár agus calaois a deir an réiteoir. Teacht amach chun é a thógaint, James Hegarty. 3 chúilín luath ag Luimneach. Gan aon deis i ndáiríre ag an gClár ar scór go dtí seo. Arís tá Luimneach láidir ansan. Seo chugainn amach arís Robert Ó Fearghail. Tá sé ag gluaiseacht níos fearr le chéile. Is cosúil go bhfuil fear breise an t-am ar fad geall le bheith acu. Diarmuid Lyons anois. Beirt laistigh dó ag an deireadh isteach chomh fada le Darragh Ferland. An leas-chaptaen fós ag dul. Bhfuil calaois? Tá, a deir an réiteoir. Tá sé sínte. An fear atá ciontach ná Matthew O'Halloran. Agus beidh buille saor eile agus tá mé cinnte gurb é Darren Collopy a thóg an ceann seo arís. Anois nuair a casadh na foirne i gcoinnibh a chéile an uair dheireanach, 2-20 in aghaidh 0-22 ag an deireadh i bPáirc na nGael agus na cúil ag Luimneach ag teacht ó Seán Duff agus ó Farrell ach tráthnóna tá Luimneach in uachtar arís agus deis ag Collopy ar chúilín eile, an ceann san imithe isteach áfach ach lag-iarracht ag an deireadh, an chéad iarracht ar fóraoil i bPáirc Uí Chíosóg. Anois Ronan Keane. Ní féidir leis an gClár aon seilbh a bhuachaint istigh ansan agus arís Luimneach ag teacht amach. An-chuid seilbhe ag Robert O'Farrell go dtí Darren Collopy. Ach chun tosaigh ansan Eoin Gunning, captaen an Chláir. Áth Leathan. Pas laistigh ansan Matthew O'Halloran. Dummy aige siúd agus na cosa bainte dhe ag an deireadh. Agus buille saor eile ansan ag an gClár. James Hegarty arís a thóg an ceann seo. Scór ag teastáil díreach chun an clár a shocrú. 8 nóiméad caite agus gan aon rud ar chlár na scór agus go deimhin gan aon deis fiú ar scór ag an gclár go dtí seo. Anois seo chugainn iarracht James Hegarty. Ceann contúirteach ansan ag Hegarty ag an deireadh ag tuirlingt thar an trasnán. Á, sárchúilín i bhfad siar ina leac féin den pháirc. Cúilín iontach ag Hegarty. Tá an Clár ar chlár na scór. Poc amach gairid ansan ag Luimneach. B'fhéidir gur comhartha é sin ar an ngaoth atá anseo agus b'fhéidir gur beagáinín níos mó ná leoithne gaoithe atá anseo agus ag an deireadh calaois eile agus níl muintir an Chláir róshásta an fear atá ciontach ansan ná Ronan Keane agus beidh deis eile ag Collopy anois an ceann deireanach caillte aige, an ceann seo níos cóngaraí don chúl ach tá an ghaoth sin b'fhéidir ag séideadh isteach ag taobhú leis an gClár ach ag dul b'fhéidir trasna na páirce níos mó ná aon rud eile. Nóta tógtha ansan ag an réiteoir. Ceann san níos fearr ag Darren Collopy, an tríú cúilín aige siúd tráthnóna. 4 in aghaidh 1. Arís Luimneach chun tosaigh ach Fear an Chláir ann chun an ceann san a bhailiú, sin é Jamie Moylan. Moylan. Dul ar ruathar, cabhair ag teastáil, caithfidh sé an pas a thabhairt ach ag an deireadh, seilbh caillte arís ansan ag an gClár. Á, smachta go hálainn ansan ag Luimneach. Ruathar maith á dhéanamh ag Hugh Flanagan. Flanagan fós ag dul, beirt ón Chlár. Flanagan ag iarraidh é a dh'fháilt thar n-ais arís. Dul thar n-ais ansan James Hegarty, tá sé brúite chun na talún agus buille saor buaite aige siúd. Ach contúirt ansan go cinnte nuair a bhí seilbh ag Flanagan, fear láidir téagartha agus bhí dul chun cinn á dhéanamh aige cé go raibh beirt in aice leis. Anois Mark Sheedy, fear Dhroichead Abhann ó Ghearna. Ach arís seilbh thar n-ais go dtí Luimneach. Teacht amach, Dara Gleeson. Pas tugtha chomh fada le Seán Casey. An pas is fearr ach arís déanta go maith ag Luimneach agus ag Darragh Ferland, an leas-chaptaen. Cur isteach arís chomh fada le Hugh Flanagan. Ach dtí an cliathán, Matthew Fitzgerald. Arís thar n-ais dtí Flanagan. Iarracht Gary Owen ag tuirlingt istigh ansan, ceann contúirteach, seilbh buaite ansan ag Luimneach, tá siad in uachtar istigh ansan gan aon cheist agus scór maith eile ansan ach níos tábhachtaí an chomhimirt, an ghluaiseacht, an pas foirfe isteach dtí Darren Collopy, an ceathrú cúilín aige siúd agus Luimneach in uachtar gan aon dabht. Iomarca spáis cinnte tugtha dó ansan. Agus ag féachaint amach, Luimneach ag brú chun tosaigh. Leis an ceann seo buaite ag an Clár. Deis ag Ronan Kilroy. Ceann contúirteach ag Kilroy. Á, sárchúilín aige siúd. An chéad chúilín ón imirt ag an gClár. Kilroy ag aimsiú. 5 in aghaidh 2. Seo níos fearr ón gClár, Jack Mescal. Isteach chomh fada le Michael Collins. Deis aige siúd ar chúilín an ceann san ag taisteal agus lucht leanta an Chláir sásta leis an gceann san. Dhá chúilín mear in imeacht nóiméad amháin. Michael Collins leis an gceann seo, fear Chluain Lára. Bhearna thar n-ais dtí dhá chúilín. Poc amach mear ansan ag Luimneach go dtí Jack Cosgrove. Anois isteach chomh fada le Flanagan. Chun cinn ansan ar an gcosantóir mar chomhluadar tá Conor Rinn. Ach Flanagan fós ag dul contúirt anseo don Chlár. Trasna cúl a théann sé. Brú ansan ar chosantóirí an Chláir ach déanta go maith ag Hegarty, fós fé bhrú istigh ann, seilbh thar n-ais ag Flanagan agus ag an Luimneach agus an ceann san ag an deireadh ag Hugh Flanagan thar an trasnán. Bhí cosantóirí an Chláir ar fud na háite ansan, é sin thar an trasnán ag Hugh Flanagan. 6 in aghaidh 3. Arís ró-éasca istigh ansan do Luimneach. Beirt ón gClár ann ach an pas imithe ar strae agus seilbh thar n-ais ansan ag Robert O'Farrell. Ag iarraidh é a chur isteach dtí lámha Tadhg Boddy. Ach déanta go maith ansan ag lánchúlaí an Chláir. Dul ar ruathar. An pas isteach dtí Michael Collins. Cúilín maith aige siúd ó chianaibh. Collins fós ag dul. Pas gairid. Jack Mescal. Mescal ag féachaint in airde ag scaoileadh le hiarracht maith isteach. Á, sárchúilín eile ansan ag an gClár. Jack Mescal leis an gceann san. Tá cúpla scór maith faighte acu agus iad ag feabhsú ó thaobh muiníne. Sinn ag dul cúilín ar chúilín i bPáirc Uí Chíosóg. Leis an Clár arís. Seán Arthur. Ceann san ag dul isteach uaidh siúd agus thar an trasnán. Tá cruinneas an Chláir ag feabhsú. Thóg sé tamaillín orthu teacht isteach ar an scóráil ach déanta arís ansan go héifeachtach ag Seán Arthur agus lucht leanta anois an Chláir á ngríosadh. Ceann san buaite arís ag Matthew O'Halloran, O'Halloran ba cheart dom a rá. Isteach sa lár ansan, Michael Collins, fear contúirteach ansin, an ceann san thar an trasnán. An tarna cúilín ag Collins ach tosaithe an Chláir tagtha isteach go mór san imirt. Táimid cothrom don chéad bhabhta. Sé chúilín an taobh. Bhí Luimneach in uachtar sa chéad 10 nóiméad ach le 5 nóiméad anuas tá 5 chúilín faighte ag an Chlár. Ronan Kilroy, Michael Collins le 2 cheann, Jack Meskill agus Seán Arthur agus seo chugainn an Clár arís. Clipper istigh ann. Smachtaithe agus ardaithe ansan ag fear an Chláir. Fé bhrú, éiríonn leis é a chur amach. Isteach i lámha Seán Arthur. Fé bhrú ansan áfach. Fós ag Arthur. Triúr, ceathrar ó Luimneach mórthimpeall air. An pas, an ceann san curtha isteach aige ach ag an deireadh, isteach i lámha Joe Fitzgerald, cúl báire Luimnigh. Agus deis aige siúd teacht amach le ceann gairid. Darragh Gleeson. Fuair sé cúilín maith ó bhuille saor ag tús na himeartha anois go dtí Darragh Ferland. Fear Mhóna Lín, cluiche maith againn anseo in Inis tráthnóna anois. Goidte thar n-ais, Emmet Mulcahy ón Tulach. Ach an pas sin go bocht agus bronntanas seilbh thar n-ais dtí Gleeson. Beirt ón Chlár ann agus Ronan Keane ag déanamh go maith. Modh díreach, Michael Collins anois. Dul ar ruathar. 2 chúilín go dtí seo ag Michael Collins, an ceann san ag dul isteach áfach, ach ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil an chéad cheann ar strae tráthnóna ag an gClár. Ach scóráil iontach déanta acu le 5 nóiméad anuas, tá 5 chúilín aimsithe acu agus iad go mór thar n-ais ins an cluiche. An pas sin imithe ar strae sin déanta cúpla uair ag an gClár. Cosaint maith ansan áfach. Cóngarach don taobhlíne. Seilbh ansan ag Jack Meskill. Meskill beirt in aice leis, caithfidh sé dul siar ansan dtí Ronan Keane. Keane agus sonc sa droim ansan. Shíl mise, ach an réiteoir ag scaoileadh leis. Buaite thar n-ais ag Jack Meskill. An Clár ag teacht babhta amháin eile. Leathbhlocáilte ansan ach tá beirt ó Luimneach ann agus duine acu siúd ná Darragh Gleeson. An-chuid den seilbh aige siúd tráthnóna. Ceann mear ach ba cheart go mbeadh sé sin ag an gcaptaen Eoin Cunning. An-imirt ar fad ag Cunning ansan, fear Áth Leathain ag teacht amach, féach an luas atá aige. Cunning fós ag dul isteach anseo chomh fada le Ronan Kilroy. Seo níos fearr ón gClár. Seán Arthur anois, fear Chomhra Caitlín ach an ceann san ag casadh ar thaobh na láimhe clé agus 2 iarracht anois ar strae ag an gClár. Sé chúilín an taobh. 17 nóiméad caite in cluiche atá ag dul an-mhear anseo i bPáirc Uí Chíosóg. Corcaigh, mar a dúirt mé, ag fanacht dos na buaiteoirí. Istoíche Dé Máirt seo chugainn, cluiche a bheidh ar TG4 dar ndóigh. Seo chugainn buille saor eile, a deir an réiteoir. Bhí tamall go deimhin gan aon bhuille saor, bhí an imirt ag dul ó cheann ceann na páirce ach ag an deireadh tá ceann anois ag Darragh Gleeson agus fuair sé ceann ón spota céanna geall leis sa tarna nóiméad den chluiche. Seans aige Luimneach a chur thar n-ais in uachtar. Ceann so níl sé fada go leor agus ba cheart go mbeadh sé ag an gClár. Teacht amach ansan. Matthew O'Halloran. Ní hé an pas is fearr arís é ach obair mhaith déanta ansan ag an gClár ach blocáil ag an deireadh agus an ceann san dulta thar an líne. Beidh an poc sleasa ag Luimneach. Diarmuid Lyons, fágfaidh sé fé Jack Cosgrove é. Cosgrove ag féachaint ar na roghanna atá aige. Fad na talún, íseal isteach dtí Lyons. Siar anois dtí Casey. Ceann seo smachtaithe ag Tadhg Boddy. Ag casadh. Ach ag an deireadh, contúirt ansan, bhí an Clár dúisithe don cheann seo. Bhuail sé in aghaidh an chuaille ach ag an deireadh, cosantóirí an Chláir ina ngluaiseacht istigh ann agus glanta. Seo chugainn Luimneach anois. Darragh Gleeson. Bhí seans ansan, b'fhéidir, ag Luimneach ar chúl ach an t-ádh ansan leis an gClár. Tá sonc ansan faighte go mídhleathach ag Diarmuid Lyons agus beidh buille saor eile, déarfainn, ag Darragh Gleeson. An réiteoir chun labhairt le fear an Chláir chomh maith. Sin an fear lár páirce Jack Meskill is dócha. Díreach nóta tógtha den eachtra. Sé cúilín an taobh. Deis anois ag Gleeson arís. Mí-ádh air leis an ceann deireanach chuaigh an pas ar strae. Bhí sé ag iarraidh é a chur isteach dtí ceann de na tosaithe. Ach tá mé cinnte leis an gceann seo go dtriálfaidh sé an cúilín a aimsiú. Ó, ceann gairid arís aige. Seilbh thar n-ais ansan ag Tadhg Boddy. Agus an cúilín aimsithe ag an deireadh. An-fhear, déanta go maith aige. Luimneach gafa chun tosaigh arís. Anois blocáil maith déanta ansan ag Robert O'Farrell ach seilbh thar n-ais ag an gClár agus ó caithfidh siad a bheith aireach anois an ceann seo, bhuel, calaois a deir an réiteoir ag an deireadh agus beidh an buille saor ag an gcúl báire sin é Mark Sheedy. Sheedy anois le cabhair na gaoithe atá ag neartú beagáinín b'fhéidir anseo i bPáirc Uí Chíosóg. Ceann seo déanta go maith isteach chomh fada le Seán Arthur. Eisean ag tabhairt faoi aon chúilín ach an ceann san arís an tarna babhta ag titim isteach dtí lámh an chúl báire. Caithfidh sé a bheith aireach anois. Clár ag leanúint an ceann san amach ach ag an deireadh seilbh ag Diarmuid Lyons. Isteach dtí lámha Darragh Ferland. Luimneach ag bogadh go mear. Cosantóirí an Chláir i ndúiseacht ansan agus Matthew O'Halloran. Arís fearaibh sa mbreis ansan i gcónaí acu, Jamie Mylan. Mylan le seilbh i gcónaí. Ag iarraidh é a chur isteach dtí lámha Michael Power istigh. Mar chomhluadar ansan, Seán Morrissey an captaen. Seilbh i gcónaí ag Michael Power. Ach tá calaois feicthe ag an réiteoir agus Níl a fhios ag Seán Morrissey dé chúis ach chonaic an réiteoir Nick Barry rud éigint. Anois Mark O'Brien a thóg an ceann seo. Fuair sé 8 gcúilín, 7 gceann ó bhuillí saora nuair a chas na foirne i gcoinnibh a chéile cúpla seachtain ó shoin. Seo an chéad deis aige ó bhuille saor tráthnóna. Amuigh gar go maith don taobhlíne. Mark O'Brien agus é sin treoraithe thar an trasnán. Táimid cothrom don tarna babhta tráthnóna. Cuimhnigh go mbeidh am breise má chríochnaímid ar comhscór ag deireadh 60 anseo tráthnóna. Caithfidh buaiteoir a bheith againn. Tadhg Boddy. Ó, calaois ansan go cinnte, a deir an réiteoir. Dul trasna chun é thógaint James Hegarty. Fuair sé fhéin scór ó bhuille saor níos túisce agus ba cheart go mbeadh sé sin laistigh den réimse a bheadh aige. Cúpla braon báistí ag titim anseo anois. Dar ndóigh an cluiche tosnaithe ag a sé, mar nach bhfuil tuilshoilse anseo, ar eagla go mbeadh am breise ag teastáil. Anois an ceann san ag teacht isteach ó James Hegarty. Fada go leor agus ag an deireadh ar fóraoil an tríú ceann atá imithe ar strae ansan ag an gClár. 7 gcúilín an taobh i gcónaí agus gan mórán seansanna ar chúl seachas an ceann san a thuirling sa chearnóg ag Luimneach níos túisce. Glanta ag an gClár. Anois, obair le déanamh ansan ag Ferland. Ní bhfaighidh sé an ceann san agus beidh an poc sleasa ag an gClár agus ag James Hegarty. Buille maith ansan ag Hegarty. Isteach dtí lámha Emmet Mulcahy. Mulcahy. Deis aige siúd ar chúilín chun dul chun tosaigh agus thar an trasnán ag an bhfear lár páirce, Emmet Mulcahy ón Tulach. Ana-iarracht aige siúd agus don gcéad uair tráthnóna tá an Clár gafa chun tosaigh. Luimneach anois. Ansa cóngarach don líne ach díreach coimeádaithe laistigh ansan ag Robert O'Farrell. Chas sé, ní raibh sé fiú ag féachaint agus scór aige. Ah, sár-iarracht ansan ag Robert O'Farrell. Na foirne ag dul cúilín ar chúilín anseo i bPáirc Uí Chíosóg. Cothrom don tríú babhta. Ronan Keane. Siar a go dtí James Hegarty. Ó smachta go hálainn istigh ansan. Deis ar scór agus an ceann san curtha isteach agus thar an trasnán ag Mark O'Brien. An tarna cúilín aige siúd ach bhí an pas díreach ar fheabhas ar fad. An Clár gafa chun tosaigh arís. Leis an gceann san ag Jamie Mylan ó Chreatlach. Íseal isteach dtí Michael Power. Fuair sé buille saor an uair dheireanach san áit céanna. Tabharfaidh sé fé chúilín an t-am seo. Iarracht Michael Power ach ag an deireadh ar fóraoil agus an ceathrú ceann anois ar strae. Féach chomh mear is a dhíbríonn Luimneach an poc amach sin. Matthew O'Halloran ansan. Déanta go maith ag O'Halloran. Ó, blocáil iontach ansan áfach ag Diarmuid Lyons. Tá sé ag obair go cruaidh go cinnte. Réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Cluiche an-spórtúil go dtí seo. Iomáint ana-mhaith feicthe agus cúpla scór den chéad scoth an ceann san ag James Hegarty. Beirt laistigh ansan chun an pas a thabhairt, an duine ag an deireadh ná Ronan Kilroy. Agus arís isteach go dtí Michael Power an plean. Chun tosaigh ansan Sean Morrissey. Ag an deireadh sleamhnaíonn Power timpeall. Imithe thar an líne áfach ag an deireadh. Agus an cúigiú ceann ar fóraoil ag an gClár. 5 nóiméad fágtha sa chéad leath. 9 in aghaidh 8, an Clár chun tosaigh. Leis an ceann san ag Dara Gleeson. Bhuel, níl aon bhuille saor atá ag an deireadh, a deir Nicky Power, nó Nicky Barry ba cheart dom a rá. Réiteoir agus déarfainn gurb é Dara Gleeson é féin a thógfaidh an ceann seo. Bainisteoir Luimnigh thíos fúinn, sin é Evan Loftus, an chéad bhliain dó a bheith i gceannas. Taithí a bheith i gceannas ar fhoirne fé aois. Bhuaigh sé Craobh Arrabawn, sin an comórtas fé 15 le Luimneach anuraidh. Blocáil iontach, camán imithe ansan ag Tadhg Boddy ach leanann sé leis. Seilbh ansan áfach ag an gClár. Seo chugainn amach iad. Brú ansan. Camán nua ag teastáil ó Boddy. An sliotar an rud is tábhachtaí. Tá sé cóngarach don líne. Cur isteach ansan agus ag an deireadh thar an líne. Beidh sé sin i bhfabhar Luimnigh. Ceann gairid tógtha ansan ach níl aon chamán anois. Nach oiread ag Michael Collins ach ní féidir leis é a choimeád laistigh den líne. Agus ag an deireadh. Thar an líne agus beidh poc sleasa eile ag Luimneach. 3 nóiméad go leith fágtha sa chéad leath. Clár cúilín chun tosaigh. Braoinín báistí anois. Teacht isteach go dtí Páirc Uí Chíosóg. Cuimhnigh go raibh leo na gaoithe ag an gClár sa chéad leath anseo. Anois Diarmuid Lyons. Robert O'Farrell. Ach é sin mídhleathach, a deir an réiteoir. Agus beidh an buille saor ag an gClár. Arís James Hegarty a thógfaidh an ceann seo. Sa gcluiche deireanach an tseachtain seo caite, chaill Luimneach i gcoinne Chorcaí 0-20 i gcoinne 1-14 i bPáirc na nGael ach an trí chluiche roimhe sin buaite acu. Anois iarracht Hegarty. Casadh agus ceann contúirteach ag an deireadh imithe thar an líontán, thar an trasnán. Bhí brú ansan ar an gcúl báire. Is dócha go bhfuair sé na méara in airde ag iarraidh breith air. Ach ag an deireadh, thar an trasnán agus 10 gcúilín in aghaidh 8 anois. Tarna cúilín ag Hegarty. Deacrachtaí ag éinne seilbh glan a bhuachaint ansan. Hugh Flanagan anois, cóngarach don líne. Troid an-mhaith ansan ó Ronan Kilroy. Seilbh ag an gClár. Isteach go dtí an fear lár páirce Jack Mescal. Ceann contúirteach anois tagtha isteach ó Mescal. Ó, istigh go dtí Michael Power. Seilbh aige siúd. Ceann maith thar an gcúlainn. Á, sár-iarracht ansan ag Michael Power. An bhearna is mó anois idir na foirne, 3 chúilín eatarthu ach an-scór ansan ag Michael Power agus tá cúigear as an seisear tosnaithe anois ar chlár na scór ag an gClár. 0-11 i gcoinne 0-8 agus is dócha an difríocht is mó b'fhéidir le cúpla nóiméad anuas, líne leathchúil an Chláir tagtha isteach san imirt, Moylan, Hegarty agus O'Halloran agus chomh maith leis sin tá na tosaithe ag déanamh a gcuid ar an dtaobh eile. Scóranna maithe feicthe, Collins, Arthur, Power, Mark O'Brien agus Ronan Kilroy go léir ar chlár na scór. Cuimhnigh go raibh Luimneach 5 in aghaidh 1 chun tosaigh tar éis 10 nóiméad ach sa 10 nóiméad deireanach, an lámh in uachtar go cinnte ag an gClár. Anois nóiméad den am fágtha sa chéad leath arís mí-ádh ansan an ceann san thar an líne, an comhartha imithe in airde ansan thíos fúinn. Beidh nóiméad amháin d'am cúitimh gorta ag deireadh an chéad leath anseo. Poc sleasa ag Seán Arthur agus an Clár. So go b'fhéidir go dteastódh an Clár dá mbeadh cúpla nóiméad eile mar go bhfuilid ag imirt go maith ag an staid seo. Tá súile bainte den sliotar feadh soicind ansan ag Power. Anois Robert O'Farrell. An-bhrú ag teacht isteach ón gClár. Níl ag tabhairt orlach do Luimneach. Trasna anois go dtí Dara Gleeson. Ag iarraidh Dara Collopy a aimsiú arís. Eisean ciúnaithe le cúpla nóiméad anuas agus an lámh in uachtar go cinnte ag cosantóirí an Chláir. Ard-obair ag Eoin Gunning, sin é an captaen. Curtha isteach aige siúd agus seo chugainn an Clár babhta amháin eile. Pas ag teastáil ag an deireadh. Scaoileann sé leis agus an ceann san ag dul isteach agus thar an trasnán ansan. Ard-chúilín ansan ag Michael Collins. Ach Eoin Gunning a chruthaigh é sin ar fad. 4 scór as a chéile anois ag an gClár. An féidir le Luimneach ceann a dh'fháilt thar n-ais roimh an briseadh? Isteach ansan go dtí Darragh Ferland ach an ceann san ag dul ró-éasca ar fóraoil. Níl ann ach an tarna ceann ar strae acu. 30 soicind fágtha sa chéad leath. Chím bainisteoir an Chláir thíos fúm ansan, sin é Brian O'Connell, fear Wolfe Tones na Sionainne, dar ndóigh bhí sé ina chaptaen ar fhoireann an Chláir thar na blianta. Tarna bliain dó a bheith i gceannas. An Clár ag teacht arís. Ronan Kilroy. An ceann seo, shíl mé go raibh sé pioctha den talamh ach scaoileann an réiteoir leis. 15 soicind fágtha ach an ceann san isteach chomh fada le Michael Power. Contúirt anseo. Deis ag Power an ceann san íseal stoptha go héifeachtach ag an gcúl báire ach tá sé imithe isteach sa líontán. Bhí deis ag an gcúl báire é a ghlanadh ach ag an deireadh tá sé críochnaithe isteach sa líontán ag Mark O'Brien ag an deireadh an fuair an teangmháil. Tháinig sé isteach ó Michael Power. Bhí Mark O'Brien ag leanúint isteach i gcoinne Joe Fitzgerald. Fuair sé teangmháil éigint. Bhí mí-ádh ansan ar an gcúl báire. Tá an cúl sin aimsithe ag an gClár agus ní bhfaighfeá am níos fearr chun cúl a aimsiú. Ciallaíonn sé sin go bhfuil 7 gcúilín eatarthu anseo i bPáirc Uí Chíosóg ag an mbriseadh. Cúl ag an gClár ag staid cinniúnach. An scór leath ama anseo i bPáirc Uí Chíosóg, 1-12 ag an gClár, 0-8 ag Luimneach. Buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an dara leath gan mhoill. Agus ag an deireadh ní éiríonn le éinne acu. Seilbh ansan ag Dara Collopy. Uillinn an-ghéar. Tabhairt faoi aon chúilín ar an dtaobh líne in Inis. Á, sár-iarracht ansan. Gary Owen ag tuirlingt istigh ansan. Ceann contúirteach. Seilbh buaite ansan ag Luimneach. Tá siad in uachtar istigh ansan gan aon cheist agus. Leis an ceann seo buaite ag an Clár. Deis ag Ronan Kilroy. Ceann contúirteach ag Kilroy. Á, sár-chúilín aige siúd. Seo níos fearr ón gClár. Jack Meskell. Isteach chomh fada le Michael Collins. Deis aige siúd ar chúilín an ceann san ag taisteal agus lucht leanta. Brú ansan ar chosantóirí an Chláir ach déanta go maith ag Hegarty. Fós fé bhrú istigh ann. Seilbh thar n-ais ag Flanagan agus ag an Luimneach agus an ceann san ag an deireadh. Pas gairid. Jack Meskell. Meskell ag féachaint in airde, ag scaoileadh le hiarracht maith isteach. Á, sárchúl! Leis an Clár arís. Seán Arthur. Ceann san ag dul isteach uaidh siúd agus thar an trasnán. Tá cruinneas an arís ag Matthew O'Halloran. O'Halloran, ba cheart dom a rá. Isteach sa lár ansan. Michael Collins, fear contúirteach ansin. An ceann san thar an trasnán. An tarna cúilín. Seilbh thar n-ais ansan ag Tadhg Boddy agus an cúilín aimsithe ag an deireadh. Maith ansan ag Hegarty. Isteach go dtí lámha Emmet Mulcahy. Mulcahy, deis aige siúd ar chúilín chun dul chun tosaigh agus thar an trasnán. Ansa cóngarach don líne ach díreach coimeádaithe laistigh ansan ag Robert O'Farrell. Chas sé, ní raibh sé fiú ag féachaint agus scór aige. Ah, sorry. Anois tagtha isteach ó Meskell. Ó, istigh go dtí Michael Power. Seilbh aige siúd. Ceann maith thar an gcúlaing. Á, sár-iarracht ansan ag Michael Power. Babhta amháin eile. Pas ag teastáil ag an deireadh. Scaoileann sé leis agus an ceann san ag dul isteach agus thar an trasnán an Michael Power. Contúirt anseo. Deis ag Power an ceann san íseal stoptha go héifeachtach ag an gcúl báire ach tá sé imithe isteach sa líontán. Bhí deis ag an gcúl báire é a ghlanadh. Sna seomraí feistis b'fhéidir 2 nóiméad sa mbreis ná mar a bhí Luimneach agus tá mé cinnte go raibh an bainisteoir Brian O'Connell ag rá leo go bhfuilid in áit mhaith ach leanúint leis sin, an cúl cinniúnach sin ag Mark O'Brien díreach ar séideadh na feadóige ag leath am agus na scóranna roimhe sin go deimhin fuair an Clár 1-4 istigh a chéile díreach roimh leath am sa 5 nóiméad deireanach chun 7 gcúilín a dh'fhágaint idir na foirne anseo ag tús an dara leath, 1, 12 i gcoinne 0, 8, ach dóthain ama fós le dul ins an cluiche agus cóir na gaoithe ag Luimneach ins an tarna tréimhse. An sliotar caite isteach ag Nicky Barry. Sin é réiteoir an tráthnóna. Athrú déanta ansan ag Luimneach agus uimhir 24 Patrick Carney ó Áth Dara tagtha isteach ar an bhfoireann. Anois Ronan Keane, lánchúlaí, Raghaidh sé siar dtí an cúl báire, sin é Mark Sheedy. Ní raibh aon tástáil air go dtí seo i ndáiríre ó thaobh iarracht ar chúl. Déanta go maith go dtí seo aige. Amach arís dtí Eoin Gunning. Cuimhnigh an sárchúilín a chruthaigh sé roimh leath am leis an pas isteach go dtí Michael Collins. Leis an Clár ag teacht, babhta amháin eile, an lántosaí Mark O'Brien a d'aimsigh an cúl roimh leath am, tá sé sleamhnaithe isteach, Mark O'Brien fós ag dul, tá isteach á dhéanamh air, Mark O'Brien! Á stopadh ar an líne! Tá sé imithe isteach sa líontán! Tá sé imithe isteach sa líontán! Fuair sé cúl roimh leath am, tá cúl eile díreach aimsithe aige agus sin buille marfach amach is amach do Luimneach ag tús an dara leatha. Cúl eile ag an gClár. Anois, Luimneach ag teacht, Flanagan le pas cliste isteach anseo. Oscailtí anois. B'fhéidir go bhfuil seans acu siúd ar chúl an ceann san imithe isteach íseal ach stoptha ansan agus cúl báire an Chláir déanta go maith ag Sheedy. Ó an cúl sin, bhuel, fágann sé bearna ana-mhór idir na foirne. 10 gcúilín. Seo chugainn an Clár arís. Ach an pas sin, bhuel, deacrachtaí ansan ag éinne ón Clár é sin a dh'fháilt. Ag an deireadh, Tadhg Boddy. Ceann san imithe isteach aige siúd thar an trasnán. Scór a bhí ag teastáil go dóite. Chéad scór ag Luimneach sa tarna leath. Seo chugainn an Clár arís. Beirt ann, ardaithe ansan ag Michael Collins. Cluiche maith imeartha aige siúd. Tabhairt faoi an cúilín ar an dtaobhlíne ansan. An ceann sin imithe isteach. Scór an chluiche go dtí seo ag Collins. Ard-iarracht. An ceathrú cúilín ag fear Chluain Lara. Agus an bhearna thar n-ais go dtí 10 arís. Anois Luimneach ag lorg cúpla scór eile, an ceann seo go hálainn ag Tadhg Boddy. Fós ag dul. Ach arís cosantóirí an Chláir ag déanamh dóthain ansan. Iarracht ard ag teacht amach ansan. Tuirlingeoidh sí le sneachta ar an sliotar ach ag an deireadh níl ach Duine amháin ó Luimneach ann, bhí ceathrar ón gClár faighte ag fear Luimnigh agus siar ansan go dtí Seán Casey. Gleeson anois. Ceann san curtha isteach ag an ionadaí. Tháinig isteach ag leath am. Sin é Patrick Carney. Ach bhí calaois ansan an buntáiste tugtha ag an réiteoir agus tá cúilín ag an deireadh ag Patrick Carney. Buntáiste ansan tugtha ag an réiteoir. 9 gcúilín eatarthu arís. An cúl sin ag Mark O'Brien, an tarna ceann sa chluiche, ceann roimh leath am, ceann díreach tar éis leath am. Á, bhí sé sin go hiontach don Chlár. Deis eile anois ar scór, an ceann san ag Michael Collins. Ach ath-iarracht ar fóraoil an séú ceann anois ar strae ag an gClár. Cluiche bríomhar go cinnte. Seán Casey. Misneach go leor áfach ag Luimneach. Troidfidh siad. Deis anois ag Matthew Fitzgerald. Ach iarracht arís, b'fhéidir an ghaoth ag tarraingt agus ag tógaint an iarracht sin ar fóraoil an tríú ceann ar strae. Seo chugainn Eoin Gunning. Ó, calaois, bhuel, sea, tá calaois ansan agus tá Diarmuid Lyons sínte. Agus seans anois go mbeidh an chéad cárta sa chluiche againn agus Jack Mescal á nglaoch trasna ag an réiteoir. Díreach nóta arís is dócha. Tógtha ag Nicky Barry. Beidh an buille saor ag Dara Gleeson agus cóir leighis fós á chur ar Diarmuid Lyons. Anois cúpla scór ag teastáil ó Luimneach chun iad a tharraingt thar n-ais ins an cluiche. Bhí 7 gcúilín eatarthu ag an mbriseadh, tá sé sin méadaithe go dtí 9 gcúilín anois. Buaite ag Flanagan. Hugh Flanagan, triúr ón gClár sna sáil air, fós ag dul. Ach ag an deireadh, isteach dtí lámh Eoin Gunning agus tá sé ag clúdach ana-chuid siar ansan. Sheedy anois don Chlár. Glanta amach chomh fada le Seán Arthur. Ach an ceann san rófhada agus beidh an poc sleasa ag Luimneach. Matthew Fitzgerald gan é a chur isteach sna lámha fiú. Níor oibrigh sé amach agus seilbh thar n-ais ag Contae an Chláir. Dul ar ruathar tá Michael Collins. An-chluiche ar fad imeartha ag fear Chluain Lara. Ceann san scaoilte isteach ag Collins. An cúigiú cúilín aige anois sa chluiche. 10 gcúilín eatarthu arís. Michael Collins ar fheabhas dóibh tráthnóna. Ceann san clúdaithe ag James Hegarty. Ag iarraidh é a chur isteach dtí Mark O'Brien. Ag an deireadh tá sé ag Michael Power. Tá an bheirt istigh contúirteach. Power ag casadh. Power ag aimsiú cúilín eile. An modh díreach arís ag an gClár. Tá siad ag bogadh go maith i measc na dtosaithe. Gluaiseachtaí maithe. Comhimirt iontach eatarthu. Agus an tarna cúilín anois ag Michael Power. 11 chúilín anois eatarthu. Poc sleasa arís i bhfabhar an Chláir. Corcaigh ag fanacht dos na buaiteoirí Dé Máirt seo chugainn. Anois é Michael Collins a thóg an ceann seo, 5 chúilín ag an bhfear chéanna tráthnóna. Ceann san curtha isteach ag Collins ach ar dheis agus ar fóraoil. An seachtú ceann anois ar strae ag an gClár. Cúpla éan ag iarraidh teacht isteach sa mbosca tráchtaireachta anseo i bPáirc Uí Chíosóg. Ar tráthnóna atá glanadh beagáinín anseo agus dá fhoireann ag iarraidh an cluiche seo a bhuachaint. Flanagan, pas imithe ar strae áfach. Clár ag teacht arís. Collins. Ingeal iontach sa bhfear seo. Go dtí Ógie Fanning. Ceann san caillte Gleeson anois. Trasna na páirce agus seilbh ansan arís ag Luimneach. Isteach sa lár go dtí Fitzgerald. Anois Jack Cosgrove. Thar n-ais go dtí Fitzgerald. Tá Diarmuid Lyons ag lorg na liathróide anois. Ag an deireadh isteach go dtí Darren Collopy. Bhí sé ag leathrán sa chéad 10 nóiméad ach imithe amach as an gcluiche ó shin. Ceann san imithe isteach arís go dtí an ionadaí Patrick Carney. Fuair sé cúilín níos túisce. Seans anseo ar chúl agus neadaithe sa líontán. Patrick Carney, cúl agus cúilín anois ag an ionadaí. Sárbhuille amach is amach ansan. Luimneach tarraingthe thar n-ais sa chluiche. Cúl iontach ansan ag Patrick Carney. Agus an bhearna laghdaithe arís go dtí 8 gcúilín. 8 nóiméad caite sa dara leath. Calaois ansan agus buille saor i bhfabhar Luimnigh. Tabharfaidh an cúl sin misneach dóibh go cinnte agus cím an bainisteoir thíos fúm, sin é Evan Loftus, á ngríosadh agus a rá leanaígí, tá dóthain ama sa chluiche. Dara Gleeson leis an mbuille saor. Sin ag dul scór ar scór i bPáirc Uí Chíosóg. Iarracht Gleeson le cabhair na gaoithe an ceann san imithe isteach ach ag an deireadh ar fóraoil ansan, cúpla orlach ar dheis. Ana-chúl ar fad ansan ag Patrick Carney. Poc amach gairid go dtí Eoin Gunning arís. Ó, shíl mé go raibh comhionannas i mbreis ag Ferland ansan, ach ag an deireadh sea, an réiteoir ag rá go raibh. Leis an buille saor ag an gClár, tógtha arís ag James Hegarty. Tá beirt ó Luimneach ann ach ní bhfaighidh ceachtar acu é. Ag an deireadh, Seán Morrissey an captaen. Ó, an pas imithe ar strae. Mí-ádh ansan agus an buntáiste thar n-ais ag an gClár. Anois i bhfabhar Luimnigh a bheidh an ceann seo. Brú ansan ar Tadhg Paddy ach éiríonn leis é a chur isteach go dtí Seán Casey. Brú maith ag teacht isteach ansan ó Hugh Flanagan. Deis ar chúilín aige fé bhrú nuair a bhuail sé an ceann san. An-scór ag Hugh Flanagan. An bhearna thar n-ais dtí 7 gcúilín, an tarna ceann aige siúd. Agus sin 1-1 istigh a chéile anois ag Luimneach. 2-15 i gcoinne 1-11. Luimneach teacht isteach sa chluiche le cúpla nóiméad anuas agus ceannasaíocht an ceann san arís ag dul isteach dtí Patrick Carney ach clúdach maith ansan ag Eoin Gunning. Gunning ag teacht amach glanta seo níos fearr ón gClár. Seán Arthur. An-iomaíocht ón dá fhoireann anseo i bPáirc Uí Chíosóg tráthnóna. Díograis ansan ag an gClár agus ag Collins ach caillte. Luimneach ar an ionsaí ach an ceann san, bhuel, beidh dualgas agus obair chruaidh ar Flanagan é sin a aimsiú. Ní dhéanfaidh mar go bhfuil clúdach maith ansan ag Ronan Keane. Lánchúlaí an Chláir ach chomh fada le Conor Rynne. Anois seo chugainn Emmet Mulcahy ón Tulach. Chun tosaigh ansan, Jack Cosgrove. Preab na liathróide ag dul i bhfabhar Matthew O'Halloran. O'Halloran ag dul ar ruathar. Gadaíocht ansan ag Luimneach. Matthew Fitzgerald. Seans aige siúd ar chúilín ach ar fóraoil arís agus cosaint maith ansan ag an gClár. Dosaen nóiméad caite sa dara leath. 7 gcúilín eatarthu i gcónaí, díreach mar a bhí ag leath am agus ionadaí anois ag ullmhú chun teacht isteach ar fhoireann an Chláir, sin é Evan Price ó Chlár Achadh an Dá Chora. Luimneach arís. Ó, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ar deireadh do Diarmuid Lyons. Fear an Chláir sínte gortaithe istigh sa lár. Seo seans anois ag Luimneach an ceann san ag dul isteach. Caithfidh siad a bheith aireach istigh ann an cúl báire. Á, gabháil iontach ag Mark Sheedy ansan. Ach tá an ceann seo caillte. Ach sea, calaois ansan agus Patrick Carney atá ciontach ag an deireadh. An buille saor. I bhfabhar an Chláir agus tá Emmet Mulcahy gortaithe anois, is dóigh liom go mbeidh air an pháirc a dh'fhágaint. Sea, Evan Price ag teacht isteach in ionad Emmet Mulcahy. Gortú rúitín is dócha ag cur as dó. Fuair sé cúilín iontach sa chéad leath. An t-athrú sin déanta anois ag Brian O'Connell. Féachaint ar craobhacha mionúir na Mumhan, bhuel tá Tiobraid Árann ar barr ar fad, craobh agus 40 acu siúd, an ceann deireanach anuraidh, dar ndóigh, bhuadar i gcoinnibh an Chláir. Agus ansan, Corcaigh sa tarna háit, 4 craobh agus 30, an ceann deireanach buaite acu siúd in 2021. Agus ansan bearna i bhfad siar go dtí Luimneach, 9 gcraobh acu siúd, an ceann deireanach in 2020. Agus caithfidh tú dul i bhfad siar, 2011, agus an ceathrú craobh na Mumhan sna mionúir buaite ag an gClár. Ba bhreá leo dul thar n-ais dtí'n craobh. Ach dóthain ama le dul ins an cluiche fós. Anois ag troid ansan Seán Arthur ag iarraidh é a dh'fháilt. Ach thar an líne agus poc sleasa ag Luimneach. Jack Cosgrove. Seilbh thar n-ais ag an gClár, áfach. Ceann san ag Collins arís agus tá buille trasna an dornphoit ansan aige agus beidh buille saor eile ag an gClár. Seans anois cúrsaí a shocrú. 1-1 géillte le cúpla nóiméad anuas ach deis anois ag Mark O'Brien. 1-2 aimsithe aige go dtí seo tráthnóna. Díreach ag cinntiú leis an maor go bhfuil sé ins an áit ceart. Dar ndóigh, bhí ana-dheireadh seachtaine ar fad ag iománaithe sinsir an Chláir agus an bua acu ar Luimneach i bPáirc na nGael. Spreagfaidh sé sin na leaids óga go cinnte. Seo chugainn Mark O'Brien. A iarracht imithe isteach ach ar clé agus an t-ochtú ceann anois ar fóraoil ag an gClár. Ionadaí eile anois teacht isteach ar fhoireann an Chláir ach Caithfidh sé fanacht go dtí go mbeidh an réiteoir réidh chuige. Tá Fred Hegarty ó Eidhneach Cill na Móna ag iarraidh teacht isteach agus tá cead anois teacht isteach ag fágáil na páirce, Seán Arthur agus an t-athrú sin ag an deireadh. Rud nach bhfuil uainne ná go mbeadh 16 ar cheann de na foirne ag staid éigin sa chluiche. Ceathrú uaire caite san tarna leath. 7 gcúilín eatarthu i gcónaí, díreach mar a bhí ag an mbriseadh. 2 chúl feicthe, an chéad cheann sa chéad nóiméad ag Mark O'Brien don Chlár agus an ceann san ochtú nóiméad agus 30 ag Patrick Carney do Luimneach. Tábhachtach do Luimneach an chéad cúpla cúilín a aimsiú más féidir leo. An ceann san ag Matthew Fitzgerald fós ag dul. Fitzgerald ag dul ar ruathar. Tá triúr ón Chlár mórthimpeall. Matthew Fitzgerald fós ag dul. Ag an deireadh, bhfuil na cosa bainte dhe? Níl. Agus ag iarraidh é a dh'fháilt thar n-ais. Hugh Flanagan fé bhrú. Matthew O'Halloran ansan don Chlár áfach, ina lámh aige. Flanagan fós in aice leis. Seo chugainn amach O'Halloran agus tá na cosa bainte ag an deireadh. Nicky Barry díreach in aice leis an imirt agus beidh an buille saor ag cúl báire an Chláir Mark Sheedy. Poc sleasa ag an deireadh i bhfabhar an Chláir. Michael Power a thóg an ceann seo. Ó, droch-cheann. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Sna lámha ansan ag Collins. Ar ais dtí Power, blocáil iontach ansan ag Luimneach. Ag an deireadh, Seán Morrissey, captaen Luimnigh, teacht amach leis an gceann san. Tarraingt ansan, shíl mise ach an réiteoir ag scaoileadh leis. Ag iarraidh é a dh'ardú ansan, Hugh Flanagan. Beirt ón gClár in aice leis. Fear láidir is ea Flanagan. Ana-chosaint ansan ag an gClár. Rás chun seilbh ansan. Ar n-ais ag Luimneach. Seilbh ag Jack Cosgrove. An Clár arís. Droch-phas ansan isteach go dtí lámha Dara Gleeson. Agus pas díreach gan a bheith chomh iontach aige siúd arís. Beirt ón gClár ann. Sin ina lámh ag an deireadh ag Ronan Kilroy. Fuair sé gortú ansan, cheap mise, fuair sé buille cruaidh ansan isteach sa cheann agus beidh cóir leighis ag teastáil ó Ronan Kilroy ó Chumann na mBratach. Dochtúir agus fiseoireach isteach. 18 nóiméad caite sa dara leath, gan aon scór anois le 7 nóiméad. Fuair Luimneach 1-1 istigh a chéile ach níl aon rud breise curtha leis sin. Ionadaí eile ag taobhú ar an dtaobhlíne don Chlár, sin é uimhir 20, Harry Doherty ó Chlár Átha an Dá Chora. Cóir leighis fós ag teastáil ó Ronan Kilroy. Thar n-ais ar na cosa. Agus an t-athrú sin le bheith déanta anois. Harry Doherty istigh in ionad Ogie Fanning. Cosa úr ag an staid seo den chluiche agus athrú le bheith déanta chomh maith ag Luimneach. Uimhir 20 Seán Duff. Teacht isteach ar fhoireann Luimnigh. Agus ag fágáil na páirce Darren Collopy agus ceithre chúilín ag Collopy, 2 cheann ó bhuillí saora agus 2 cheann ón imirt ach níor oibrigh rudaí amach b'fhéidir le cúpla nóiméad anuas dó. Tuigeann Evan Loftus, bainisteoir Luimnigh anois go bhfuil gá agus géarghá le scóranna. 7 gcúilín eatarthu, díreach mar a bhí ag leath am. Ceann san curtha amach chomh fada le Evan Price. An ceann seo isteach dtí lámha Seán Morrissey. Deis ag Luimneach dul ar an ionsaí arís. Ceann san isteach chomh fada le Robert O'Farrell. Isteach chomh fada le Patrick Carney. Eisean a fuair an cúl dóibh. Ach tá beirt ón gClár ag faire air ansan agus ag an deireadh éiríonn leo teacht amach. Anois seo chugainn Matthew O'Halloran, fear Dhroichead Abhann ó gCearna. Glanta beirt Luimníoch ann, fear amháin ón Chlár, faighte ag fear an Chláir, iontach ag Harry Doherty. Pas amach ansan, seans ag Michael Collins agus an ceann san ag Collins thar an trasnán, an séú cúilín ag fear Chluain Lára agus 8 gcúilín anois eatarthu arís. Cúilín iontach agus gan fágtha anois ach 10 nóiméad. Collins ar fheabhas don Chlár tráthnóna. Ceann san ag teacht isteach, caithfidh an cúl báire a bheith aireach. Tá sé an-chompordach Mark Sheedy chun an ceart a thabhairt dóibh tráthnóna. Anois Jack Mescal. Isteach chomh fada le Michael Power. Fé bhrú tá beirt chosantóir Luimneach ann. Is éiríonn leo teacht amach le seilbh. Go dtí Darragh Ferland. Ó bhun na líne. Cúl i ndáiríre ag teastáil ó Luimneach ag an staid seo den chluiche. Seilbh ansan agus deis ag Robert Ó Fearghail an ceann san treoraithe thar an trasnán an tarna cúilín aige siúd. 7 gcúilín eatarthu arís. Dóthain ama fágtha sa chluiche. Siar ar aghaidh Luimneach go dtí Dara Gleeson. Ag an deireadh Ronan Keane. Cromadh agus ag piocadh agus amach ag an deireadh chomh fada le Jamie Moylan. Pas sin gan a bheith iontach in aon chor agus beirt ó Luimneach ann smachtaithe. Teacht isteach ansan ón ionadaí, sin é Seán Duff agus ath-iarracht thar an trasnán. 2 chúilín mear ansan ag Luimneach. Sé chúilín anois eatarthu. Cuimhnigh go raibh 11 cúilín eatarthu cúpla nóiméad ó shin. Luimneach ag troid agus ag troid go dtí an deireadh. Seo chugainn amach James Hegarty. Calaois a deir Nicky Barry. Ionadaí eile taobhú d'fhoireann an Chláir, sin uimhir a 22 Eoin Begley ó Chluain Lára. Ach caithfimid fanacht go dtí go mbeidh an chéad bhris eile san imirt is dócha. An ligean dó teacht isteach ar an bpáirc imeartha. James Hegarty anois leis an gceann san. Sé chúilín eatarthu. Iarracht Hegarty istigh ansan ach tá imreoirí istigh sa gcearnóg agus ciallaíonn sé sin go mbeidh an buntáiste agus an buille saor ag Luimneach. Ach tabharfaidh sé deis Eoin Begley teacht isteach in ionad Ronan Kilroy. Agus cosa úra arís ag an staid seo. Deir an clog go bhfuil 7 nóiméad go leith fágtha. Sé chúilín idir na foirne anseo i bPáirc Uí Chíosóg, áit i gcluiche ceannais na Mumhan Dé Máirt seo chugainn. Sin an duais dos na buaiteoirí. Joe Fitzgerald. Smacht ansan ag Jamie Moylan. Ach chomh fada le Fred Hegarty. Dtí Collins anois ach an ceann seo gearrtha amach ag Luimneach amach ansan chomh fada le Tadhg Boddy. A iarracht, áfach, ar strae arís agus an séú ceann ar fóraoil aige, ionadaí anois do Luimneach, Declan Heavey, Gharraí Uí Spolláin, ag teacht isteach in ionad John O'Keeffe. Agus arís na hathruithe á dhéanamh ag an staid seo den chluiche. An réiteoir á rá leis an chúl báire deicheanas a dhéanamh. Tá mé ag ceapadh go mbeidh cúpla nóiméad d'am cúitimh gortaithe ag deireadh an dara leath ansan. Ní raibh ach nóiméad sa chéad leath ach ana-chuid athruithe ins an tarna tréimhse anois. Luimneach ag teacht, cúl ag teastáil arís uathu, sé chúilín eatarthu. Ach Ronan Keane ansan ag teacht amach don Chlár. Evan Price. Gleeson ag iarraidh é a fháil do Luimneach, ní éiríonn leis. Éireoidh leis an tarna iarracht ansan. Cluiche maith imeartha aige siúd. Fear Áth Dara. Ach an pas sin rófhada. Díograis ansan ag Matthew Fitzgerald. Amach chomh fada le Jack Cosgrove anois. Luimneach ag teacht arís. Creideann siad i gcónaí. Anois ceann contúirteach eile ag teacht isteach ach arís an-chosaint istigh ansan ag an gClár agus seo chugainn amach arís iad. Ceann san ag Mark O'Brien, an fear a d'aimsigh an dá chúl dóibh ins an cluiche. Fé bheagán de bhrú anois agus goidte thar n-ais ansan ag Darragh Ferland. Ferland ag dul ar ruathar, na cosantóirí fágtha ina dhiaidh aige. Pas isteach, Hugh Flanagan, Flanagan! Á bhí seans iontach ansan ag Hugh Flanagan. Bhí seans iontach ansan ar chúl aige. Tarraingthe siar áfach i gcomhair buille saor. Ach cúl i ndáiríre a theastaigh ansan ó Luimneach. 5 nóiméad fágtha. Beidh cárta ansan chomh maith. Beidh buille saor chomh maith ag Luimneach. Ach bhí seans iontach ansan ag Luimneach ar chúl agus dá mbeadh sé sin imithe isteach sa líontán, bhuel, bheadh ana-chríoch ansan. Seans fós go mbeidh ana-chríoch. Fear Luimnigh sínte ansan agus cífimid an cárta a bheidh le nochtadh ansan. Arís caithfidh tú creidiúint a thabhairt don chúl báire Mark Sheedy. Tháinig sé amach ansan agus dhein sé é féin chomh mór is a d'fhéadfadh. Agus iarracht Flanagan ag an deireadh imithe amach. Anois buille 5 mhéadar agus 60. Darragh Gleeson. Ceann san imithe isteach ag Gleeson agus cúilín eile aige. Sin 3 scór anois istigh a chéile ag Luimneach agus an bhearna thar n-ais go dtí 5 chúilín. Anois faoiseamh go pointe ag an gClár mar bhí seans iontach ansan ag Flanagan ar chúl. Anois an Clár ag a seilbh arís acu. Ana-chluiche anseo i bPáirc Uí Chíosóg. An ceann seo sleamhnaithe isteach go hálainn. Mark O'Brien, deis aige siúd ar chúilín agus sár-chúilín ansan aige. 2 2 nó 2 3 go deimhin anois ag Mark O'Brien díreach nuair a theastaigh sé agus an bhearna méadaithe arís. Seo chugainn Luimneach arís, iad ag lorg cúl ar an dtaobhlíne, an ceann san imithe isteach agus críochnaithe sa líontán. Tá cúl aimsithe ag Luimneach agus an bhearna laghdaithe arís. Bhuel, bhí mé ag caint ar dráma, tá dráma againn, tá cúl eile anois, 2 17 i gcoinne 2 14, níl eatarthu anois ach 3 chúilín. Agus 3 nóiméad fágtha i bPáirc na nGael, bhuel, cé a chreidfeadh é sin? Dráma go dtí an deireadh. Bhí an Clár 11 cúilín chun tosaigh 10 nóiméad ó shin nó mar sin, ach an bhearna laghdaithe anois go dtí aon chúl amháin. Gach seilbh chomh tábhachtach. Michael Collins ag dul ar ruathar, beirt in aice leis. Laoch an Chláir go dtí seo tráthnóna, scóráil iontach aige. Collins An ceann san aige isteach sa lár ach clúdach ansan ag Luimneach. Brú anois. An Clár ag teacht arís. Seans ansan ar chúilín an ceann san imithe isteach agus thar an trasnán ansan. Eoin Begley ag aimsiú. Scór tábhachtach. Bhí sé tábhachtach don Chlár an cúl sin a fhreagairt. 2 18 le 2 14. Thar n-ais go dtí 4 chúilín. Cluiche iontach anseo i bPáirc Uí Chíosóg. An Clár ag teacht arís. Fred Hegarty leis an gceann san. Fear Inagh Kilnamona agus tá an cúilín sin aimsithe. Bhuel, sin sár-fhreagra ag an gClár ar an gcúl sin. An dá scór deireanach acu. 5 chúilín eatarthu arís. 2 19 le 2 14 agus ní féidir do shúile a bhaint den chluiche. Seán Duff leis an gcúl sin do Luimneach chun iad a tharraingt thar n-ais ach an dá chúilín deireanach ag an gClár agus muintir Dhál gCais thar n-ais in uachtar ansan ach tá buille saor eile ag Luimneach. Cad a deir an clog? Nóiméad go leith fágtha anseo idir na foirne. Tá 5 chúilín. Na treoracha ar fad ag teacht isteach ón dtaobhlíne. Gleeson ag lorg an dtriáilfidh sé, nó ní Gleeson atá ann, Tadhg Boddy, an dtriáilfidh sé cúl, an dtriáilfidh sé cúilín, an gcuirfidh sé isteach gairid é? Nó cúilín atá ar a intinn. Ó, an ceann san go bocht ar fóraoil, an seachtú ceann. Sin an rud nach raibh ag teastáil ó Luimneach. An Clár fós 5 cúilín chun tosaigh anseo i bPáirc Uí Chíosóg. Deir an clog go bhfuil nóiméad den am fágtha. Níl fógra fós fén am cúitimh gortaithe. Chun an ceart a thabhairt do Luimneach, iad ag troid go dtí an deireadh. Cuimhnigh go rabhadar 11 cúilín chun deiridh. 8 nóiméad isteach sa dara leath. An bhearna sin laghdaithe go dtí 3 chúilín. Arís an ceann san imithe ar strae. Mark Sheedy, cluiche maith imeartha ag an cúl báire don Chlár tráthnóna. Tá ceathrar ó Luimneach ag fanacht don cheann seo. Ag an deireadh ansan lámh ag Matthew O'Halloran. Blocáil maith déanta ansan ag Luimneach ach seilbh thar n-ais ansan ag Harry Doherty. Luimneach arís isteach go dtí an fear láidir, Hugh Flanagan. Triúr ag stracadh as ansan agus sea, tá calaois eile ansan. Dul trasna tá Tadhg Boddy. Táimid ag dul isteach in am cúitimh gortaithe agus an fógra ná go mbeidh 3 nóiméad, 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe más ea, a bheidh againn agus táimid díreach anois imithe isteach sa chéad nóiméad acu san. Dara Gleeson leis an gceann seo. An cheist ná an dtriálfaidh sé cúilín nó é a chur isteach sa chearnóg. Seo iarracht Dara Gleeson. Ceann san thar an trasnán aige. Ar ais dtí 4 chúilín. Ceithre chúilín eatarthu. 2-19 i gcoinne 2-15. Leis an Clár le lán a nirt ag dul ar an ionsaí arís. Gleeson arís. An pas sin bocht. Power ag fanacht don sliotar. Seilbh aige. Isteach dtí Michael Collins. Ach anseo chomh fada le Fred Hegarty. Cúilín maith níos túisce aige. Deis eile aige. An ceann san. Thaobh na láimhe deise. Bhuel, bhí sé sin. Shíl mise go raibh sé sin cóngarach le bheith thar an trasnán. Ar fóraoil áfach, seo chugainn Joe Fitzgerald, Luimneach curtha ar an ionsaí arís aige. 2 nóiméad fágtha, cad é mar ghabháil ansan ag James Hegarty. Seo chugainn an Clár. Hegarty arís, isteach dtí Michael Collins. Ardchluiche imeartha ag fear Chluain Lára. Ceann san curtha isteach aige ag casadh ach ag an deireadh, an deichiú ceann ar fóraoil ansan ag an gClár ach tá siad in uachtar, tá siad ceithre chúilín chun tosaigh, nóiméad go leith fágtha ansan, cúl a theastaíonn ó Luimneach má tá aon seans chun a bheith acu. Ceann san smacht arís ag an gClár agus tá siad láidir go cinnte ansan. Seo chugainn Jamie Moylan, gadaíocht ansan agus thar n-ais ag Patrick Carney fé bhrú. Clibirt imreoirí, nóiméad agus ceathrú fágtha i bPáirc Uí Chíosóg, ardchluiche imeartha ag James Hegarty. Teacht amach ar ruathar, nóiméad fágtha, an Clár ceithre chúilín chun tosaigh. Amach chomh fada le Fred Hegarty, deis aige siúd an bua b'fhéidir a chinntiú do mhuintir Dhál gCais agus thar an trasnán ag Hegarty. Ana-chúilín an tarna ceann aige siúd ag an ionadaí. 5 chúilín eatarthu arís agus sinn sna nóiméadaí nó sna soicindí deireanacha anseo i bPáirc Uí Chíosóg. Collins arís don Chlár. Calaois ansan agus ba cheart go mbeadh an lá anois ag an gClár. Ionadaí nó cóir leighis ag teastáil ansan, fear Luimnigh agus fear an Chláir sínte ach deir an clog nach bhfuil ach 30 soicind fágtha anseo i bPáirc Uí Chíosóg agus cuma na maitheasa anois ar an gClár. Corcaigh ag fanacht ins an cluiche ceannais oíche Dé Máirt seo chugainn. Tabharfaidh an cluiche seo buntáiste go cinnte don Chlár ag dul isteach agus go deimhin nuair a chas na foirne i gcoinnibh a chéile cúpla seachtain ó shin, bhuel bhí an bua ag an Chlár 0-17 le 0-12 ach rud iomlán difriúil is ea cluiche ceannais. Sea, tá an 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe caite anseo. Bhí bua iontach ag sinsir an Chláir i gcoinne Luimnigh istoíche Dé Sathairn. An chuma ar an scéal anois go mbeidh bua iontach ag na mionúirí anso sa mbaile ar Luimneach arís tráthnóna. Cóir leighis á chur fós ar fhear an Chláir istigh agus beidh buille saor is dócha ag an gClár. Tá an 3 nóiméad caite agus go deimhin leath nóiméad sa mbreis leis sin. Beidh an buille saor ag James Hegarty. An-chluiche ar fad imeartha ag fear Chill na Móna tráthnóna. 5 chúilín eatarthu. Seo chugainn Hegarty. Tuirlingeoidh an ceann seo gairid. Dul in airde atá siad. Ag Hegarty arís. Thar an trasnán ag Fred Hegarty. Ana-dhifríocht déanta aige siúd i ndáiríre mar ionadaí. 2-21 anois i gcoinne 2-15. Sé chúilín eatarthu agus ionadaí eile teacht isteach ar fhoireann an Chláir. Darragh White ó Chluain Aodha Chuinse teacht isteach in ionad Michael Power. Agus ba cheart nach mbeidh mórán eile againn. 4 nóiméad anois. Am cúitimh gortaithe imeartha ach Fred Hegarty, 3 chúilín aimsithe ag an ionadaí. Agus chun an ceart a thabhairt don Chlár, nuair a d'aimsigh Seán Duff an cúl, tháinig an Clár thar n-ais le 14 chúilín ansan sa chluiche. An bua tugtha leo ag an deireadh. Sár-chluiche anso i bPáirc Uí Chíosóg. Bhí sé ag dul ó cheann ceann na páirce. Bhí an Clár 7 gcúilín chun tosaigh ag leath-am. Bhíodar 11 cúilín chun tosaigh 7 nóiméad isteach sa dara leath ach tháinig Luimneach thar n-ais. Dhá chúl, ceann ag Patrick Carney, ceann eile ag Seán Duff ach an Clár ag críochnú go láidir. Cúilíní maithe ag Fred Hegarty chun an bua a thabhairt leo ag an deireadh. Sé chúilín eatarthu i bPáirc Uí Chíosóg. Siad an Clár a bheidh ag casadh le Corcaigh i gcluiche ceannais mionúir na Mumhan an tseachtain seo chugainn. An scór deireanach i bPáirc Uí Chíosóg in Inis, an lá tugtha leo ag an gClár. 2-21 ag an gClár, 2-15 ag Luimneach. Comhghairdeachas leis an gClár. Agus ag an deireadh ní éiríonn le éinne acu. Seilbh ansan ag Dara Collopy. Uillinn an-ghéar. Tabhairt faoi aon chúilín ar an dtaobh líne in Inis. Á, sár-iarracht ansan. Gary Owen ag tuirlingt istigh ansan. Ceann contúirteach. Seilbh buaite ansan ag Luimneach. Tá siad in uachtar istigh ansan gan aon cheist agus. Leis an ceann seo buaite ag an Clár. Deis ag Ronan Kilroy. Ceann contúirteach ag Kilroy. Á, sár-chúilín aige siúd. Seo níos fearr ón gClár. Jack Mescal. Isteach chomh fada le Michael Collins. Deis aige siúd ar chúilín an ceann san ag taisteal agus lucht leanta. Brú ansan ar chosantóirí an Chláir ach déanta go maith ag Hegarty. Fós fé bhrú istigh ann. Seilbh thar n-ais ag Flanagan agus ag an Luimneach agus an ceann san ag an deireadh. Pas gairid. Jack Mescal. Mescal ag féachaint in airde, ag scaoileadh le hiarracht maith isteach. Á, sárchúl! Leis an Clár arís. Seán Arthur. Ceann san ag dul isteach uaidh siúd agus thar an trasnán. Tá cruinneas an arís ag Matthew O'Halloran. O'Halloran, ba cheart dom a rá. Isteach sa lár ansan. Michael Collins, fear contúirteach ansin. An ceann san thar an trasnán. An tarna cúilín. Seilbh thar n-ais ansan ag Tadhg Boddy agus an cúilín aimsithe ag an deireadh. Maith ansan ag Hegarty. Isteach go dtí lámha Emmet Mulcahy. Mulcahy, deis aige siúd ar chúilín chun dul chun tosaigh agus thar an trasnán. Ansa cóngarach don líne ach díreach coimeádaithe laistigh ansan. Ag Robert O'Farrell. Chas sé, ní raibh sé fiú ag féachaint agus scór aige. Ah, sorry. Anois tagtha isteach ó Mescal. Ó, istigh go dtí Michael Power. Seilbh aige siúd. Ceann maith thar an gcúlaing. Ah, sár-iarracht ansan ag Michael Power. Babhta amháin eile. Pas ag teastáil ag an deireadh. Scaoileann sé leis agus an ceann san ag dul isteach agus thar an trasnán an Michael Power. Contúirt anseo. Deis ag Power an ceann san íseal stoptha. Go héifeachtach ag an gcúl báire ach tá sé imithe isteach sa líontán. Bhí deis ag an gcúl báire. Sleamhain isteach. Mark O'Brien fós ag dul. Tá isteach á dhéanamh air. Mark O'Brien! Á stopadh ar an líne. Tá sé imithe isteach sa líontán. Tá sé imithe. Ag an deireadh, Tadhg Boddy. Ceann san imithe isteach aige siúd thar an trasnán. Beirt ann, ardaithe ansan ag Michael Collins. Cluiche maith imeartha aige siúd. Tabhairt faoi aon chúilín ar an dtaobh líne ansan, an ceann sin imithe isteach, scór an chluiche go dtí seo. Ceann san curtha isteach ag an ionadaí, tháinig isteach ag leath am, sin é Patrick Carney, ach bhí calaois ansan, an buntáiste tugtha ag an Réidh. Dul ar ruathar, tá Michael Collins, an-chluiche ar fad imeartha ag fear Chluain Lara, ceann san scaoilte isteach ag Collins, an cúigiú cúilín aige anois sa chluiche. Iarraidh é a chur isteach dtí Mark O'Brien. Ag an deireadh tá sé ag Michael Power. Tá an bheirt istigh contúirteach. Power ag casadh. Power ag aimsiú cúilín eile. An pas amach ansan. Seans ag Michael Collins agus an ceann san ag Collins thar an trasnán. An séú cúilín ag fear Chluain. Seo chugainn Luimneach arís. Iad ag lorg cúl ar an dtaobh líne. An ceann san imithe isteach agus críochnaithe sa líontán. Tá Luimneach brú anois. An Clár ag teacht arís. Seans ansan ar chúilín an ceann san imithe isteach agus thar an trasnán ansan.